Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tommy Yurevandi dengan NIM H1A019106 akan menjelaskan etika batuk yang baik dan benar. Tahukah kalian bahwa pada saat kita batuk atau flu, kita dapat menyebarkan kuman dalam jumlah ribuan hingga jutaan ke udara. Nah, untuk menghindari hal-hal berbahaya tersebut, yuk kita simak videonya. Pertama, selalu gunakan tisu untuk menutupi hidung, mulut selama batuk atau bersin. Jika tidak ada, kita bisa menggunakan lengan atas bagian dalam saat batuk atau bersin. Nah, jangan lupa untuk membuang bekas tisu tersebut di tong sampah. Selanjutnya, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan di air yang mengalir ya. Yang ketiga, selalu menggunakan